Oi. Nah, Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillah ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Yang saya hormati Wali Nagari Kampuang Pinang atau yang mewakili yang alun nampak pado hari kini. Yang ambo hormati Wali Jorong, Jorong Duo, di Batang Perau. Yang saya hormati angku-angku, niniak mamak, imam katik, bundo kanduang, sarato pamuda-pamudi yang hadir pado hari ini. Pertama-tama, mari kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan di malam hari ini kita dapat berkumpul untuk melaksanakan silaturahim bersama pemuda Nagari Kampuang Pinang. Salawat beserta salam tak lupa pula kita haturkan kepada, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau telah membawa umatnya dari ilmu kebodohan ke ilmu yang pengetahuan seperti saat sekarang ini. Selamat datang kami ucapkan kepada adik-adik dari Kota Payakumbuh, yaitu dari Delta, Ujung Tunggal, Payakumbuh. Dan selamat kepada yang telah menempuh perjalanan yang jauh dari Kelok Ampek Pelampek sampailah ka ranah kami di situ. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, izinkan saya berdiri di depan ibu-ibu, bapak-bapak, bahwasanya mohon maaf yang sebesar-besarnya, baru hari ini saya dapat sempat datang ke bersilaturahim dengan dunsanak ambo. Sekian lamonyo pertarungan legislatif, insya Allah, alhamdulillah, ambo terpilih kembali sebagai anggota DPRD Agam berkat dukungan para ibu-ibu, bapak-bapak, sarato sanak ambo kasadonyo. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, pemuda dan pemudi, saya berharap sekali kepada bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, bahwasanya sekarang lagi musim akan pilkada. Dan saya berharap kepada pemuda dan pemudi, tokoh masyarakat, kita baik-baik saja, kita adem-adem saja. Ketika pilkada ini berjalan, kita jangan sering bersenggol-senggolan dengan apa yang kita dukung, siapapun yang kita dukung, kalau dia menang, dia adalah bupati kita. Jadi, dan ambo berharap kapado dunsanak ambo, untuak di siko ko, mari kito basamo-samo untuak memeriahkan, karena bisuak kito adalah acara Porbi yang alah 5 tahun indak baburu babi. Jadi, alhamdulillah, pado kini, masyarakat antusias sakali untuak melaksanakan memberantas hama babi hutan. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, izinkan saya sekali lagi menyampaikan kepada seluruh masyarakat Kampung Pinang, mari kita berpintangan untuk kemajuan nagari. Karena apa? Tanpa dukungan masyarakat nagari Kampung Pinang, kita tidak bisa membangun nagari kita dengan yang lebih baik ke depannya. Dan ambo harap kepada dunsanak ambo untuk tahun berikut dan dalam hari kini mungkin berkisar 1 bulan lebih lagi kita akan menempuh pilkada. Silakan, kita harus cerdas. Siapa yang berbuat, siapa yang berbuat terhadap kampung kita, mari kita dukung. Tetapi kalau beliau tidak berbuat, ya silakan saja. Kembalikan hati nurani ibu-ibu, bapak-bapak sajonya. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan. Sekali lagi, kami berharap kepada pengunjung atau saudara sekalian pemuda-pemudi, mohon dijaga keamanan dan ketertiban. Karena apa? Karena adalah itu acara-acara bagurau badunsanak. Mohon kepada adik-adik, mereka kalau bajoget, ada yang bajoget ke bawah kan? Biasanya, ambo berharap bajogetnya sopan. Ha, mohon maaf, karena apa, di siko banyak inyiak mamak, beko jan salah kaprah lo kan. Jadi ambo berharap kalau bajoget silakan, jan beko bapacian. Jadi ambo itu sajo yang ambo sampaikan. Akhir kata, sesuai dengan wabillahi hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak Epi Suwardi sebagai anggota Dewan DPRD yang telah menyampaikan sepatah dua patah kepada kita bersama. Dan juo salamaik datang kami ucapkan kapado masyarakat Kampuang Pinang pado malam kini, ketek nan sabik ka namo gadang indak menimbulkan gala. Dalam lingkungan salam darinyo, Pak Dewan bana, darinyo Pak Epi Suwardi. Bilang salam bangso darinyo, indak jan siang babi, indak jan malam babi minyak. Bilang salam bangso darinyo, kito angkek kandak salanjuik dulu, kandak darinyo Pak Epi Suwardi, ka lagunyo Urang Kampuang Pinang Baralek Gadang. Itu mau buat jando itu. Kan itu. Tu. Hilang je dia. Sabalumnyo panitia atau ketua bagi bakandak, bakato kami lah dulu, kandak dari ibu juo, kan lagunyo Kak Arif Lungga, kito elok. Ucapkan salamaik bagora untuak kabake mamak di sana, dalam ucapan salam dari ibu-ibu kami, tetek kami yang duduak di bawah tenda, satu lagi. Sporty. Selamat datang, selamat bagulo susuak. Maaf kalau ndak tasabuik namo tim. Ambiak pena jo karateh, tulih lagu, sarato jo tim buliah tasapo. Oh, tim mamak dunsanak, urang lagi. Lanjut. Ya, panitia minta kotak kosong, panitia. Ya, kami informasikan kepada panitia, mohon sajo catat namo-namo tim telah tibo dan juo minta kotak kosong. Ya, lanjut. Ya. Kita angkek kandak salanjuiknyo, kandak dari simpang ka tuan rumah panitia ka iko juo, bakandak lagu, ciek lagunyo, siang-siang baburu babi, malam-malam baburu jando. Ucapkan salamaik baguru, salam suntuak kabake mamak jo dunsanak, dalam iko salam dari panitia, tong neng alek ka iko juo. Dan juo kami informasikan juo kapado panitia, mohon dicatat namo PO atau namo tim mamak dunsanak kito nan lai hadir pado malam kini. Buliah tasapo di nan-nan kito. Terima kasih. Kalau kunyo, baburu babi kito memang. ketua-ketua kito nan lah hadir, nan duduak di muko pado malam kini. Deknyo agak silau mamandang tukang mayak, nan tantu namo ka sabuik, tantu namo PO ka diimbau. Ambiak pena jo karateh, tolong diagiah pena jo karateh di meja masing-masing di meja. Yolah, sabanyak pulo lagu niko, saketek pulo bari rendah, kadang bari bumbuak, buliah labiah pulo pangka kito malam kini. Kito angkek ka nan salanjuiknyo dulu, ka lagunyo, Ampek Kurang Tigo Balabih. Tisu je, Bang, tisu. Asbak situ. Asbak. dah pulang ka manyampaikan kurang juo malabiah. Kebetulan aku sudah nonai, dua dah mau dibuka. Malah gua ada. Atau panitia, kama lagu kito lai? Ya, sebelum ada permintaan darinya, udah dah mau kami, dan duduk di muka. Kurang katigo. Kurang katigo. Yalah, lagunyo kurang katigo, gitu. Gara manjadi cinto, kini baujuang aia mato. Iyo, Mak. Iyo, nak. Beko kudian baru tamat remik. Hah? Tak bisa dah tukang. Baa je itu. Remik nak ada. Gara-gara si Otong. Pas goyang beko lagu gara-gara si Otong. Hanya screenshotnya lah. Ado ya, Kak, eh? Ado ya. Entah kok di bisuannyo, Kak. Nah, kan di bisuannyo, Kak, kan malunyo kan, Kak, jadi. Nah, kan iyo kan, ndak ado statusnyo. Selamat datang juo kami ucapkan kapado para tim nan lah tibo, nan lah hadir di lokasi kito. Tim Coki Ampek-Ampek Padang Sano, Deri Padang Sano, Kadai Padang Sano, tim 71 Kampung Pinang, tim 86 Family Balai Salasa, tim 555 Bang Pono. Selamat datang. Ya, selamat datang, Bang John. Selamat datang, selamat datang, samo di muko dulu, Bang John. Ya, sekalian pasang jo kabaginyo tim Coki Ampek-Ampek Padang Sano, Deri, dak katinggalan, dan Kadai, tim 71, tim 86, tim 55. Agak suah pena jo karate, tuli lagu sarato jo nomor, sasudah iko nan 20 lagu di lelong. Lanjut. Ya, kami ambo anak lasak, sambil tanyo, sebenarnya lagu dua. Dek dari lai tibo, bagai sinan muka, dari lai tibo pulo, 71 lai pulo, sinan hati, dari bangku lai tibo, dek udah lai tibo, yo malaikat sajo. Yalah, 80. Kita kayak kena saja dulu. Video selamat datang jo pado dunsanak ambo Anak Lasak, tukang mayak kali ko juo. Kita kayak kena saja dulu, kandak di Putra Kelana, sayang babagi duo, kita dapat. Tim Coki Ampek-Ampek, dek lah lamo kito ndak batamu ka tim Coki Ampek-Ampek. 177, satu, Kadai, Deri, tim 86, tim 55. Bang Pono ndak katinggalan. Asuak-asuak Ampek Pinang jo Kadai. Susah bana. Sampai tujuan di salam ambo. Auto DJ ndak katinggalan pulo, Morbi dari Payakumbuah, selamat datang. Bang Senci lamah, kami di Lubuak Basuang, marilah, Bang. Acara 4B, siko nak ujan hari. Di bawah malam. Yalah, ada kita di Pak Dewan kita. Mungkin Pak Dewan ada menyampaikan sepatah dua patahnya kepada Pak Dewan, kami persilakan. Terima kasih. Selamat datang rekan ambo, Pak Sarial, anggota DPRD yang terpilih juga dari anak nagari Kampung Pinang. Bahwasanya kami terpilih berdua dari Kampung Pinang. Tepuk tangan sini dulu. Jadi, nagari ketek bisa anggota dewannyo duo. Itu namonyo kompak. Dan selamat datang beliau dari Padang. Ambo telepon, beliau lah menuju kemari, dan kini beliau lah di kadai. Kepada Pak Sarial, silakan datang ke pentas untuk memaparkan atau memberi pengarahan kepada masyarakat kita yang hadir pada malam hari ini. Kepada Pak Sarial, kami silakan. Bang. Jam bara balik, Jan? Balik tanyo. Dipanggil kepada Pak Sahrial, silakan datang ke pentas. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulullah ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Yang kami hormati panitia hiburan Saluang, anak nagari Kumbang Pinang, yang saya hormati seluruh Bapak Ibu yang hadir pada malam hari ini dalam rangka untuk peresmian Porbi, Buru Babi. Alhamdulillah, kami dari tokoh masyarakat Nagari Kumbang Pinang, apa yang disampaikan oleh Adinda Epi Suwardi tadi, alhamdulillah, kami dari anak nagari memang luar biasa. Kami baduo di DPRD memang urang Luak Basuang angkek tangan ka Nagari Kumbang Pinang. Kalau dapek, ndaknyo untuak salanjuiknyo merdeka, ndaknyo stabil. Jadi, kalau lah nampak awak kompak, bagi tadi tu, susah-susah urang marapahan. Cubo bayang dengan 3.200 pemilih bisa menghadirkan duo anggota Dewan Nagari Kumbang Pinang. Jadi, kalau berpolitik tu biaso awak mendukung si A, mendukung si B, mendukung si C. Tapi kalau lah dinyatokan manang, awak bersatu. Ah, samo jo urang pusat tu, jan awak pokok indak bakalamak lo. Ah, itu pasan kami, cek, kan. Bagai dinda tu, kan. Ah, mudah-mudahan untuk ke depannyo kito pertahankan. Kalau lah ado anggota dewan awak siko baduo, insyaallah baduo-duo kami di anggota dewan tu main tangan sajo kami di anggota dewan tu. Silakan. Pembangunan kembali. Nah, mungkin iyo, ambo indak panjang lebar menyampaikan. Mungkin mudah-mudahan untuk selanjutnyo kami dengan Adinda Epi Suwardi, mungkin berkat doa baliau dan berkat doa dunsanak kito yang pado hadir malam kini ko untuk bisa kami baduo jadi anggota dewan. Dan sekali lagi ambo sampaikan kepada Bapak Ibu, kami mengucapkan terima kasih atas doa dan dukungan anak nagari Kampung Pinang. yang telah mengantarkan kami ke anggota DPRD, satu dari fraksi Hanura, satu dari fraksi Nasdem. Amin, amin, ya rabbal alamin. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak, Pak Sahrial. Apa yang disampaikan beliau, silakan. Kesempatan kepada bapak-bapak, ibu yang silakan duduk. Panitia. Oh, baik. Oh, ambo ambiak di sini, yo. Karano hari lah manunjuakkan 10.30, mungkin banyak dunsanak kito yang indak duduak. Silakan duduak di muko. Bagi induak-induak, silakan, tolong ciek agiah tampek. Agiah tampek. Ibu, ado sanak awak. Masuk ka dalam, Bapak. Ya. Dipanggil kepada panitia, dibawakan singgang ayamnyo kamari. Singgang ayam 10 buah. Iko ni bagak babicara ko. Tanpa ado alek kaki barani. Yo. Tapaso awak kini ko turun tangan. Capek panitia, bawa singgang ayam kamari. Saketek pasan kabake Pak Dewan. Nyampang ko Pak Dewan mayak lelang malam kini, tukang pacik kito ado nan endang batigo. Tantunyo Pak Api patah urang tuo kito juo, bajalan balai tapak, manelepon pakai pulsa, upak paciknyo jan lupo pulo Pak Dewan. Ya, silakan. Tolong Pak Dewan. Ya. Jadi, selamat datang para tamu dan undangan, khususnyo rekan-rekan ambo sapaguruan Guru Porbi yang ado se-Kabupaten Agam. Kami batarimo kasih atas kehadiran.